Ṭha an kan petu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan i a rak chuak khomi zumtu fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tuzan hi a sunglawi tukmi ni le caan sunglawi a si. Nihin chun zongah kan pastor pa hmang in bia Pathian bia kan theihmi a sunglawi tuk hringhran. Khrihfabu nih hlawknak tampi kan ngei lai ti kan zumh. Tuzan zongah Bawipa nih a fapa hmang in biathal an kan pek ṭhan lai ti kan zumh. Nan thinlung innka kha ran ok cio law Bawipa sunparnak caah tuzan i kan theihmi a bia le a hla vialte hi Bawipa sunparnak ca si ko seh ti te zong kha van chim ta ka duh. Tuzan kan caan hman ding kha ka hin PowerPoint in van kan kah piak te lai i pakhat hnu pakhat cio kanmah le kan caan ning te khan thawh khawh kha kan van in zuam ṭhan hna lai timi kha Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Cun kan nu le kha cungah kai ding zaangfahnak tein praise worship kha cungah rak kai ta ding in kan sawm hna. Asile Cathiang kan pumhruaitu ding ah ka van kai thimmi kan van rel hna lai i cu ka re dih cun kan za tein kan dil hna lai i Bawipa sinah thla kan cam hna lai i hi kan program vialte zong hi Bawipa sinah kan chanh hna lai. Bawipa Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Kan thinlung kan dihlak kan ruahnak dihlak in Bawipa Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Asile kan pumhruaitu dingah Cathiang ka thimmi kan van re ta lai. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan ngai, ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih tihal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin an duh i hmunthiang ah cun an hmu ning law zeitluk in dah na lianngan nak le na sunparnak in hngal ning law an hngal ning ti ka duh. A fekmi na dawtnak nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kan thangṭhat lai i ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai. Na, nangmah lei ah ka kut ka thil lai i thla ka cam lai. Nangmah lei ah ka kut ka thlial lai i thla ka cam lai. Asile kan zapi tein kan dir hna lai i Bawipa sinah kan thinlung kan ruahnak dihlak in Bawipa kan sawm hna lai. A caan a tang rihmi kan program vialte hi Bawipa nangmah tel lo in zeitin hmanh kan kalpi kho la lo. Bawipa nangmah kan sawm, Bawipa nangmah telpi kan helh tiin kan thinlung kan ruahnak dihlak in Bawipa sawm ṭi hna usih ti zong Bawipa van chim ta ka van duh. Cun kan za tein Bawipa sunparnak caah Hallelujah voi thum kan au lai i kan thinlung kan ruahnak dihlak in kanmah le kan sining cio in kan pumnak caan chung zong kan van lut hna lai ti kha sawm kan duh hna asile kan hallelujah voi thum kan au ta lai. Hallelujah. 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 A ṭha tukmi ka Pa, na min thangṭhat si ko. Tuzan lei caan zongah hin Bawipa kan tlak kan tling lo mi Bawipa na hmai ah kan ret tikah hin Bawipa nangmah nih kan cohlang ko. Bawipa tuzan ah nangmah kan sawm Bawipa nangmah telpi kan herh Bawipa nangmah na telpi lo ah hin Bawipa Bawipa kan thinlung nih hin Bawipa ti Bawipa na hmai ah hin Bawipa a tlak a tlingmi pakhat hmanh kan um lo Bawipa nangmah nih kan thinlung kan ruahnak a hngaltu cu ka Pa nangmah na si. Tuzan caan zongah Bawipa Khrihfabu nih Bawipa nangmah sunparnak kan herh Bawipa nangmah lianhngamnak kan herh. Oh hallelujah a liannganmi ka Pa kan i lawm tuk Bawipa nan kan tuahpiakmi a ṭha. Tuzan caan hin Bawipa nangmah nih Bawipa nan kan telpi lo le Bawipa nangmah nih nan kan umpi lo ahcun Bawipa tuzan caan i ka program vialte zong hi Bawipa Bawipa re a theimi le a thilritmi vialte hna zong Bawipa na hmai a rami tampi kan um lai. Bawipa nangmah lei kan kial tik Bawipa kan kial lei ahcun Bawipa lunglawmhnak he Bawipa a kil kho ciomi Bawipa nangmah an lawmhtalmi chungkhar kan si tal law Bawipa nangmah an lawmhtalmi Khrihfabu kan si tal law Bawipa nangmah an lawmhmi talmi miphun kan si tal hram ko ti zong Bawipa tu zan ca zong hika hmun ten thla ka cam. Bawipa kan i lawm tuk tu zan caan zongah Bawipa na fapa hmangin Bawipa na bia kan theih laimi zong hi Bawipa hika a rami vialte kan nih kan caah hin Bawipa nangmah sunparnak caah si hram selaw Bawipa nangmah lei ah Bawipa kal kan hlannak siseh law Bawipa nangmah na khat nu na khat in kan na naihnak si hram ko seh ti Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa tu zan i kan aunak aw hi Bawipa nangmah nih a thal in kan theihpiak ṭhan. Bawipa tuzan caan zongah Bawipa nangmah kan thangṭhat na na bia in siseh Bawipa na hla in siseh Bawipa thlacamnak in siseh Bawipa nangmah kan thangṭhatnak vialte cu Bawipa nangmah nih sinah kan ṭhan nangmah duh ning kan hruai ṭhan ko te na fa Jesuh min lunglawm in thla kan cam biak Pathian. Amen. Asile thaizing zong kha tuzing bantuk te khan pahra ah hika hmun ah hin kan tong ṭhan hna lai. Kan pale nih Chincaw zong thaw taktak in timhtuahnak an ngei. Thaizing zong a lunglawm tein Bawipa bia kan hrawm ṭhan hna lai ti zong kha van chim ta ka van duh. Hallelujah. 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 Nan i lawm maw? Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa nih nunnak le thaw a kan hlan i tu bantuk caan ṭha sunglawi a kan petu hi amah si caah fak piin Bawipa kai lawm tuk vun ti tuah hna usih. Bawipa kai lawm tuk. Hallelujah. Bawipa thluachuah pe dih hna seh. Sia cu thinlung dihlak, nunnak dihlak, sining dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawi Jesuh sinah tlang cungah ka kal lai. Khua zeihmanh ti na fim le ni ceu nak ka au. Kan Khrihfabu chungah pazeizat dah Jesuh Khrih tong rih lomi an um hnga. Mah vialte caah cun thla kan cam lai. Kan kaltakmi kan ram hin a muinak chungah um lio cuahmah a si. Cucaah cun thla kan cam hna lai i man hna usih. Hallelujah. Vui sui Bawipa sunparnak kan pe lai. Hallelujah Bawipa tuzan caan ah Bawipa na fale hell lam pan in a kal cuahmah mi hna fanu fapa hna Bawipa Hallelujah Bawipa Satan nih tlaihmi hna vialte Bawipa Bia bian phan zong thei lo in vawlei he ai duhmi vialte an ca thla kan cam Bawipa. Fanu fapa kan thlauhmi hna vialte na sin an rat ṭhan kho na ha ding ca hi hmun in thla kan cam. Hallelujah. Vawlei cung khua ram kip e Bawipa khamh a co rih lomi vialte hna Jesuh Khrih dawtnak thei rih lomi vialte hna ni Jesuh Khrih dawtnak thei khawh na ha ding ca Thiang Thlarau nangmah cawlcang hram ko. Hallelujah. Hi ZBC Khrihfabu chung zongah Bawipa khamh a co rih lomi a tam tuk an um i chungkhar rawkmi tam tuk an um Bawipa na dawtnak nangmah lei kirau thei lo in ka pa nihin ah Bawipa chungkhar ah buainak in a khatmi biakinn pan zong thei ti lomi Bawipa sawm khawh si ti lomi zong tampi an um ka pa cu vialte zong nih Bawipa nangmah he ni tawn khawh na ha ding ca hin Bawipa na zaangfahnak hi Bawipa hmuhter hram ko sawn ah Thiang Thlarau nangmah tu kan in sawm i Hallelujah kan Khrihfabu ning pin ka pa kham kan co dih khawh na ha ding ca le na pennak chung kan luh dih khawh na ha ding ca kan zaangfah hram ko sawh tuzan caan na fapa hmang na Bawipa na kan theiter lai mi bia hi Bawipa a hmun a rami lawng si loin online rak zomi vialte hna zong nih Bawipa nangmah he ni tawn i Bawipa nun a rok a tawlmi hna nih Bawipa an i hrim ṭhan i kham a co rih lomi hna zong nih kham an co i ai lawm kho lomi hna zong nih kan i lawm i Bawipa nangmah he kan i tawn in aw kan thei na khawh nang ha na fapa hmurka le dang zong hmang hram ko sawh kan ram a buai lio cuahmah si ka pa kan ram le kan miphun nih hin a Bawipa muinak chungah tlak lio si chantu kan ngei lo Bawipa nangmah kan bawm ko sawh kan miphun nih tuar cuahmah mi vialte hi Bawipa a damter khotu nangmah lawng na si Bawipa sau kan tuar ti sawh hlah kan zaangfah cang lo kan miphun harsatnak vialte hi Bawipa na hmaika hi kan rak ratpi na zaangfahnak kan hmuhter cang ko Bawipa Bawipa ka Pathian nu na zaangfahnak kan hmu hlan lo hi na hmaika kan au peng ko la kan ram dam cang sati kan duh tuk hringhran ka pa Hallelujah nangmah nih kan ram Kawlram ca hin Bawipa nangmah na kut hi sam cang law Bawipa nangmah cawlcang cang ko Thiang Thlarau kan in sawm a kan damter kho tu hi nangmah lawnglawng na si a kan luatter kho tu hi nangmah lawnglawng na si min aung la thinlung vialte thleng kho tu hi nangmah lawnglawng na si Bawipa nangmah Bawipa na kut chungah an ummi kan si dih caah hin na sinah hin bawmhan thla kan cam ko kan in au ko kan in sawm Bawipa Hallelujah caan rau lo tein ka pa Bawipa hi uknak ṭhalo chungin ka pa luatnak kan pe hram ko so tiah na sinah zaangfah han thla kan cam Bawipa hi Khrihfabu ah thlarau ṭhangnak kan har tuk hringhran Thiang Thlarau nangmah kan in sawm ka pa kan Khrihfabu nih hin ka pa Bawipa kan mah tein ai ṭhang ko kan si lo Thiang Thlarau nangmah kan in sawm Bawipa kan zaangfah cang lo Bawipa kan in hlam tuk cang e kan in har tuk cang Thiang Thlarau kan in har tuk cang Bawipa hallelujah thangṭhat kho lo na kan ṭemṭawntu sualnak chung luatnak kan pe lo. Zalong tein ka pa nangmah kan in thangṭhat i hi Khrihfabu nih hin Thiang Thlarau innka kaupi a on khawh nakhnga ding ca Thiang Thlarau nangmah zalong tein na cawlcang khawh nakhnga ding ca nangmah nih hi vialte a hmunhma la ko. Kan thinlung dihlak he nangmah cawlcang ko. Kan thinlung dihlak le kan ruahnak he nang hmunhma la ko. Nangmah hmunhma kan in pek. Hallelujah, kan in thangṭhatnak vialte na kan theipiak. Na sin a bawm kan in halnak vialte na kan let i kan zum ca lawm biachim bu thinak tho ṭhan Yeshua na min thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih seh. Kan ṭhu lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khatmi kan Bawipa Pathian, a hmasa bik an min thiang thangṭhat ko seh. Ka Pa, nihin chun ni tlak kan nunnak lam na kan hruai i tuzan caan zongah ka Pa, a zan hnihnak kan crusade zongah hi bantukin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan serpiak caah hin na sinah lungnak bia kan chim. Ka Pa cu lawng selaw atu caan zongah nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin ka Pa, kanmah le kan i ning cio in atu kupu thawhlawm zong na sin kan rak put cang. Hi chaw le va hi ka Pa nangmah sunparnak ca kan hman piak law ka Pa nangmah a lianngannak ca kan hman piak ko. Cu lawng selaw a petu vialte nun ram ah na thluachuahnak thar in tlung ko seh. Kan caan kan nunnak chaw na kut cungah chan buin thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Chuan zong caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. A luatmi fa timi ka rak sak lai i thiammi nan um cun nan dihlak tein Pathian thangṭhatnak ah rak ka sakpi cio ve u ti kha kan sawm hna. Vancungmi lianngan siangpahrang mangbawi ṭhutdan sang cung a ṭhu. Sunparnak le lianngannak in a khat Jesuh. Leimi sual hna kan zawn ruat in hi lei cungah a rung ṭum. Fak khun tuar in vailamtahnak thing cung a thi. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin mi luat fadawt kan si cang. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si. Van sunparnak ram nuam ah khin cuai lo par dawh kan hluan cang lai. A siam kho lo par ṭha parmi thlarau kan ngei. Jesuh thlummi Khrih dawtnak sung nunnak cerhti a luannak ram. Hallelujah, sunparnak in a khat Jesuh. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin mi luat fadawt kan si cang. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang. fadawt roco tu ding kan si. Nitlak ti lo ni ceu khuado van arfi bang kan ceu cang lai. Pathian fadawt thlarau thianghlim zalen mi hna. Sungkhun ṭhanhei van par iang daw nun a kan thleng tu Jesuh kan leng cang lai a zungzal in khi ram nuam ah ngaihthiam mi le a luat mi fa dawt kan si cang sual man thihnak chungin mi luat fadawt kan si cang minau ta mi le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si ngaihthiam mi le a luat mi fa dawt kan si cang sual man thihnak chungin mi luat fadawt kan si cang minau ta mi le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si minau ta mi le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si. Ale thiang Jesuh nih thluak an chuah piak ko seh. Tuzaan tiang a ṭhatnak vel in a kan umpi, a kan hruaitu Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin kan ruah lo lengin minung hika hmun ah Pathian bia kan cawng. Tuzaan zongah kan tam chin lengmang. Lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Pathian bia hi tuchun ah kan chim bantuk khan Pathian fatak si i hngalhnak cu Pathian bia ngeih i tihal a cim thiam lo i ka ti hal peng ko e ti bantuk i ka rawl a ṭam chin lengmang ko e rawl ka duh chin lengmang ti bantuk nun a ngeimi khi thlarau fale hmelchunnak si. Cheukhat cu a si lo. Tihal nun an nei lo. Curuangah cun tuzaan caan ah inn lei zongah thil liangluang nan ngei ko lai nain inn lei thil nakin biakinn lei ah halnak an petu hna hi chunglei thil a si ko tiah kan hmuh i nan cungah kan i lawm. Tuzaan ah hin Bawipa nih sermon ding kha a timlam lo. Cawn ding in a si. Cun cawn ding zongah hika hmun hin sangfahnak tein kan fale nih herh ahcun Baibal kha a rami kha zaangfahnak tein vun kan tuahpiak kho law mah duh ahcun a tanglei hmanh ṭum ah khan ṭha nain pulpit cung i um kha a iang ai dang le a tang kha kan lang ko hnga lo maw? A tanglei ka um kha maw a ṭha deuh a cunglei ka um? Ṭha ko ti. Kha a si cun a ṭha ko i a herhmi tete tu kha kan vun ṭial la kan ti zongah khan ṭial ai timmi kan um lem lo. Kan ṭial la kan ti zongah kan hmu kho fawn lo. Ti lo. Cun kan mit zong a ṭha lem lo. A herhmi kha Baibal tu kha kan kahpiak hna selaw cucun ngei u selaw tlawng u selaw cucu a ṭha ko lai tiah ka ruah. Le tuzaan a donghnak lei ah nihin kan cawnmi cu ruahlo piin Bawipa nih hnu le phak a van kan khirh le Hi tlangtarmi hi Pathian fatak a simi hna nih pa lunglawmhnak an kawl a si hi ti kha a rat caah Pathian fa kan si cangnak kong kha a thar in a phuan ṭhan. Khalei kap cu hrin ṭhannak kong, hrintharnak kong kan timi kanmah nih tuah khawh lomi amah Pathian thlarau lawnglawng nih a rak kan hrinnak kong Bawipa nih a thar in a phuan. Khakha hrintharmi si cang, khamh cangmi si cang, lua cangmi si cangnak cohlan cu zumhnak te lawnglawng kha si. Curuang cu khamh conak ding caah tuahser hau lo. Khamh conak ding le hell ram luat ding ahcun kan luat cianak thawngṭha va cohlan zumh kha si. Nain tu cu zumh kha si ti lo. Zumtu na si cang i zumtu a simi nih cun a tuah in tuah kha si cang. Cucaah cun zumtu nun kar a hlannak Jesuh nih a penmi hna karhlannak kong kha Bawipa nih phuanter a kan timhmi a si caah tuzaan hi nan theih ciami nan theih nan theih ciami kha Bawipa nih a vun fonh tawn ko la. Le hal a herh sile kan i hal te hna la. Nain hal ṭiah a hnu le hna nan um ahcun hal deuh nan si la le a hmai le pawl khan awl te la. Kha zeisi zong hmanh ah Efesa Khrihfabu lakah biacah a si tikah khan Efesa cakuat kong kha a van kir lengmang caan caan ah. Nain a hrilhfiah cawn kha si lo i a hrilhfiah cawn sila a tuanbia Asia Minor chungah khualian ngan a si tilawng dinnak a si ti pawl kha a tampi va chim ni zong kha um hnga. Khalei kha Bawipa nih a kan chimter fawn lo. Nain Pathian a rak kan khamhnak ai thoknak Efesa kan pakhat pali kha mah kha kha vawlei ser hlan in khamh cang kan rak sinak kong in ai thokmi bia a si caah zumtu nun Khrih nupi Pathian fa timi Efesa cakuat timi khan Pathian fa asilole Khrih mo a muisam cucu Khrihfabu kan timi kha a si ti kha kan thin um ciami a si. Le tu zan ah zeidah ra ti si ahcun hika hin nan theih cia a si ko. Nain a thei lomi pawl si loin a thei ciami pawl van i thar chuah i tat ṭhannak i hrim ṭhannak timi revival timi revive timi program a si caah hal a van chuah le leh a herh le kan van leh na lai. Mah kha ka si lai. Hi ka han Bawipa nih cawnpiak ding a kan timi te lawnglawng kha a herh ahcun Baibal kau a herh le kan kau lai. Kan fale kha kan rin deuh hna la le mah chungah cun rel herh le kan dihlak in kan rel hna lai kha. Cucaah cun nihin cu Pathian fa Pathian nih a rak kan hrinnak kha a donghnak a si caah hrinkami fa hi a ṭhan kan duh cio. Zumtu nun timi cu a ṭhan awk a si ti si caah zeitiang na kan ṭhan awk a si timi a thlam kha Baibal chungah kan vun conh ta lai. Cu bak ahcun a si ahcun a step pakhatnak in ti kha a herh ahcun kan lut te lai. Cucaah cun Baibal nan vun kan kawlpiak ding kan duh bik mi cu Luka pahnihnak 52 a ti. Luka pahnihnak 52 khakha chikkhat te zeidara ti zong kan thei lo. Luka 2:52 a ti a ti sual maw ka thei ve lo. Kha kan fale nih khan voi kan kawl piak kho law. Eh, kha zei si hmanh ah kan dihlak van rel ta tuah sih. Cun Jesuh cu pum lei in siseh, fimnak lei in siseh, a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu. Hallelujah. Kha. Cu ahcun pak a rami cu zeidah a ra ti cun Galati 2:19 a donghnak pakul khi a ra i cucu an van kan kah piak lo zongah nan baihat mi si. Cucu zeidah ra ti cun kei cu Khrih he thah ka si cang timi kha si. Nan van hmu kho ma kan fale? Mai kha. Hello. Ah. Hika in ka dir peng tikah khan thongtlami kha ka lo le hri le um ṭung lo le thongtlami ka lo le kha si cun aw kha hleikua khan van rel ko sih kha. Asinain nawlbia kong ti ahcun kei cu a thimi ka si ko cang. Nawlbia nih khan a rak ka thah cang. Cucu zeicahdah a si ti ahcun Pathian ca i ka nun khawh nakhnga caah a rak si. Kei cu Khrih he a vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Hallelujah. Cucaah a nungmi cu keimah kha si ti loin ka chung i a ummi Khrih tu kha a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Hallelujah. Kha. Khrih he thah ka si cang. Atu a nungmi cu aho? Khrih, hallelujah. Curuangah cun Jesuh nang an khamtu na cohlan bak i na chung i a nungmi Khrih kha a ṭhang, a ṭhan a herh. Mary chung i a hung chuakmi Jesuh zong taksa fimnak thlarau in a ṭhan bantuk khan nang Jesuh nun a comi nangmah chungin Jesuh Khrih kha a ṭhan ve ding kha a biathli a si. A si ahcun hi ṭhatnak kong he vun char lo awk a ṭha lomi hi ti a um caah a rat ning in kan chim ko lai i kha Korin kua khatnak pathum pakhat in pahnih tiang te kha Korin kua khat pathum pakhat in pahnih tiang kha ṭhannak kong lawng te kha Bawipa nih a van kan zohter i cawnnak chung luhnak ding caah atu hi. Kha an vun hmu dengmang. Korin kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pahnih karlak a si. Tu cu kan rial lai i kan dihlak in ca kha kan i ken lai lo caah kan van rial lai i kha siachun rel hnuk si zeidah um? Ai ngai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Hi vawlei cung mi bantuk le Khrih zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawnglawng in bia kan chim khawh hna. Nannih cu hnugin kan cawm hna a herh ko rih. Rawl hak pek nan cut rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lo. Cu atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Rawl hak pek a cu rih lomi cu zei si? Bawhte si. Bawhte kha a si cun Bawipa bia a ra ṭhan. Hebru panga 12 in 14 a ti zeidah? Cucu khatte Hebru Hebru panga 12 in 14 tiang. Hrilhfiah hau loin a ṭhannak dingah bawhte in khatikhin a va kai cuahmah ding kha sarua hi. Ka kan hmu maw kan fale? Hebru panga 12 eh a ṭial cang ti kha vun rel tau si. Nannih cu sa hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saya kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang. Sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheo ai rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le a hmaan lo kongah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Nannih cu chia le ṭha thleidan khawhnak a ngei cangmi nan si. Hika hin ngakchia ti kha nan hmuh fawn. Cumaw? Bawhte in zeidah ra? Ngakchia saza si ding nan si cang nain zia rawl hak pek awk nan ṭhat ṭung lo. Ngakchia si. Rang deuh in kan kal lai i kan vun lanh deuh vak la le Efesa 4:13 Khatiang ah khan cun kan lung a vun fiang ko lai dah ka ti. Um. Nihin zong ah khan kan relmi pakhat ah ai telmi um kan ṭhannak ding hmanthlak pi kha. Efesa 4 si kha kan alawm rel to si. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih la. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. Hallelujah. Si. Nihin kan relmi ah ai telmi cu Korin kuat hnihnak a ngan pathum a hme 18 amah mui lo chin lengmang i Pathian thlarau nih a kan sersiamnak kha ai tel. Cuticu rel hau ti lo. Curuang cun bawhte in nutling patling tiang kha ṭhan ding Jesuh a tlinnak tiang ṭhan ding kha Khrihfa a ṭhannak lam hmai hmanthlakpi a lang kha. Sia cun naute cu hrin ni um peng selaw Hringtu kan i lawm lai maw? Kan i lawm lai maw? Lawm lai lo. Kannih cu Pathian hrin kan si. A sin kan si hrim hrim ti kha Johan pakhat palei thum ah khan nan hmu ko khawh. Kannih cu Pathian fa kan si hrimhrim, a sin kan si hrimhrim, Pathian hrinsor kan si ti hna kha a si cang. Kha a si ahcun ni ni caan ah hin na ṭhan ding kha Bawipa nih duh. A thlarau lei sawh in hmanthlak kan vun cawn ahcun khoika tiang dah ṭhan la ti ahcun Galati panga pakul le pahnih pakul le pathum kha cak rel hau lo in khakha na thetlai a donghnak thetlai thingkung na cin tikah a ṭhan man an duh ṭhan lo tlai man an duh tlai lo se Bawi Jesuh Khrih nih theipi kung a tlai lomi kha a rak hmuh bal rua? A um maw? Si kha. Khalei kan zoh ahcun Mathai 21 ah khan va zoh law theipi kung hna ṭha ngai ṭung i a tlai lomi a hmuh si lo mei? Ai lawm maw? Si ai lawmh lo man zei dah co? Si. Cun khalei ka va khan Luka 13 ah khan va zoh hui law kum thum ka ngiat cang le a tlai pakhat in ka hmu lo. Hau ti um hoi le dum cawngtu nih maw zangfah tein a timi kha nan hmu bal maw? Si. Tlai caan a si cang nain a tlai ṭung lo caah hau ding. Hebrew cakuat ah khan cun saza hmanh si ding nan si cang nain ziah ngakchia beng nan si timi lungfahnak kha a lang. Luka 13 pariat khan van rel u law khakha ngang ko tukum ah nawn ka tawi la special ka tuah lai kum vui a tlai lo hrat sele na hauter te ko hna lai cu. Kum khat ti cu ngang ko. Ni ni can na tlai lo ruangah atu kum tal ca a tlai hmanh maw ti hngah mi hna na si sual ngam maw? Kan si sual la maw ti zong khi vun tuak awk um ngaingai mi si. Ta cun Galati ngan panga a hme 22 23 khu cu kan zapi rel hau ti lo. Thlarau muithlam ah nan dihlak in thlarau thetlai phun zeizat ti kha phun kua e khakha surthum surthum a si. Pathian lei ah surthum kha pakua sanain sur kha kha pathum lengmang um i Pathian lei mi lei ah mah lei ah tiin pakua a dihlak kha a tlai kong kha kal zong hau loin nan theih cia pengmi sila khakha a ṭhannak ah a lu a va su dingmi tiang ka si. Kha a si ahcun kan kal cang la, a chungah cawnnak chungah kan lut cang la. Atu hi a cawng lomi kan lo samaw biahmai ṭhi si cu ma kha kha atu cu kan kal cang lai. Pathian nih Baibal chungah hin kan ṭhannak ding a step zeitindah a rak kan cawnpiak timi kha pakhat hnu pakhat te kan van kal lai. Le khakha cu ṭial an duh zongah khan ai ṭial thiam la lo. Baibal cacang deuh kha a si lai. Nangmah tu nih nawn hna na ngeih sual a si cun vun i ṭial te ko law nai ṭial lo zongah le na lungtlap ah khan ṭial u. Mah kha khan hnawh awk a ṭha ti lo mi si. Na catlap kha cun na ṭial la le inn na phan khan na chiah na thei ṭhan la lo. Kha bantuk pawl atu ah uar si ti lo. Kha. Cucaah cun a thei ciami pawl nih khan nan hei ka bawmh cuahmah la rang deuh seh tiah kha sile kan Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a nun cu 30 le kum zeizat kan ti cu kum thum a si. Minung mithi kha pa zeizat dah a thawh hna kha bisi a ruatmi an um hi. Thawh ṭhan nan hman a sau tuk cang. Pazizat eh kha si kan dih lakin kannih cu Pa Pathian Fa Fapa Pathian Thlarau Pathian thumkomh Pathian pakhat a zummi kan si. Taksa thinlung thlarau pathum in sermi minung kan si. Curuang Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a nun chungah minung pathum a thimi a thawhter ti kha nan theih ciami te kha ka van nawlh ṭhan bia. Zecaah cu ka dang ah cu ka hal hna le Lazaru ti cu an thei tuk i an hawikom an neih bikmi saro an ṭa an unau mah khan pakhat cu um rih ko eh ti hrawnghrang ah khan si. Canain minung pathum a thawh. Pathian a simi nih minung pathum lawng zeicahdah a thawh hnga ti kha thlarau le pale nih an hei tuak tikah an hmuh khawhmi cu puitling kan sinak ding nutling patling kan sinak ding kan ṭhannak ding tiangah hin minung pathum a thawhmi nih hin a thlarau biathli a tling ko tiah an hmuh. Cun kannih zong cu Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian a zummi kan sinak kha a cawlcanghnak khan a langhtermi si tiah an ti. Le anmah nih an hei ruah dawmh ciomi kha si. A si taktak le tak lo hohmanh theih si lo. Kha si ahcun a step in kai a si caah Pakhatnak kan vun ti hlan ah hika hmun ah hin thil a rami um. Cucu nan theih bikmi cu Lazaruh cu si kaw Lazaruh thawhṭhannak le kan Bawi Jesuh Khrih thawhṭhannak kha kan theih bikmi si rua ka ti. Samo kha Bawi Jesuh Khrih zong thlan ah um lo, Lazaruh zong thlan ah um lo. Le kan ṭhannak puitling amah muisam keng tiang a si caah cucu direct bakin khakha biahmaiṭhi ka chimmi ah khan vun tawnh lo awk ṭha lo caah khan cucu a vun ral a si la. Kha Lazaruh thawhnak tu khi cu Johan 11 44 ah khan nan hmuh. Mah kha cu rel rih hau lo. Nan bai ha ciami a hnu ah a herh le kan rel te la. Cun Jesuh Khrih thawhṭhannak nan zoh duh si ahcun hmun hnih phun thum sanain Luka 24 12 ah khan vun zoh u law nan hmu lai i cucu kan dihlak rel ṭi ding ka timi si lo. Nan ngeih i atu i nutling patling timi Efesa 4 13 he vun fon tawn ding kha ka chimmi si. Le Lazaruh a thawhmi le Jesuh a thawhmi a lo ko lo maw? A lo maw? Thlan chungah ummi an um maw? An tho cio ko lo mei? Se an tho. Sanain Jesuh a thawh cu zei he dah thawh? Thawhpi mi ngei maw? A ngei lo. Kaltak mi ta ngei maw? An tuamnak vialte a kaltak. Camaw? Cun Lazaru cu zeitin a tho hoi? A tuam chin an tuam ning te a tho. Ai lo maw? Ai lo lo. Sanain zumtu kan ṭhan ning ding khi Lazaru tiang a si lo ti khi a langhter i. Cucaah cun Lazaru kha phoih timi kha ra te lai kan cawn dingmi kha atu i ka chim cia. Zeicahdah phoih hau ti cun phoih hau ti lomi Jesuh nun tiang kha a kal ding her caah a si. Kha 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 biahmai ṭhi a za cang. Biahmai ṭhi a a sau bik pawl sala. Biahmai ṭhi cu a sau bik pawl si. Kha cia cu kan van kal cang lai. A pakhatnak Jesuh nih a thawhmi kan van cawn la le Luka 8 55. Mah khakha chikkhat te an van kan kah piak lai le ṭial awk ṭhat lai lo caah nan lungtlap ah nan ṭial la mu. Kha minung pathum an thawhmi khi cu kan dihlak kan mit te cun kan van rel ta hna la. Le kha pakhat pakhat khan kan chawk hna la le tu zan ah hin minung pathum te si ko le tu zan hin dih ko. Mah khakha Bawipa nih cawnter a kan duhmi a si. Kan va dih kho hrat lo le kanmah lo hma te thaizing zing pahra zongah kan pe ko lai. Kan cawn dingmi kha atu a hram man kan thok rih lo cu. A ram thok hlan ah dih ding phun um le kha zaangfahnak tein kha kan van rel tuah lai. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun tiah a ti. Sihmanhsehlaw ziah ai zeidah kan relter hna? Luka 8:55 25 ti te 55 in kan rel tikah cun ai lo maw? Keimah ma 25 ka ti sual ti. Ha? A 55 ka ti le 25 pi kan rel ti. Ah! Kanmah holh cun a dong khang be. Kha a nunnak cu a hung kir ṭhan i hmakhatte ah a tho. Cun Jesuh nih ei awk pe u tiah a ti. Kha khi ka 56 zong khi ai tel ti lo. Mah khi khi laihpuai in kan chapmi si. Khi khi kar hlei lam khi Evi nih a si lomi bia a chapmi bantuk khi si. Le a ṭha kan alawm. Khaka ah khan nan hmuh dingmi cu zeidah khaka ah khan kan char ding Bawipa nih tu a thlarau biathli kha zeidah si? Ei awk pe u ti kha si. Curuangah cun minung a ṭhannak ding caah a eimi um loin a ṭhang kho maw? Ṭhang kho maw? Ṭhang kho lo. Kha aho fanu? Jairu fanu si. Hi a hram thok na rel lo i daira bak amah 55 na rel kha amin ai ṭial maw? Ai ṭial lo. Khoika dah Jairu fanu ma? Kha Jairu fanu ei awk pe ti si. Khakha a thlarau biathli chungah kan lut cang la le cucu ei ding a timi cu nawl ngai tein ei ding mi si ei lo ding. Ei ahcun ṭhan ding ma ṭhan lo ding? Ṭhan ding kha si. Sia cun rak ka bawm u rang deuh in kan kal la kan nu le pawl fahring ciami nih von ka bawm law nau hi a van chuah bak ah hin a ṭhannak ding ca a first step zeidah a herh kan ti kha Thuk maw? Ti maw? Hnuk. Ah! Eka le BC Bible ah hnuk. Se. A dang Bible nih van chim kha um ria nu par. Den tim kha. Eh, thaw an ti ai. A thaw chuah lo pi khi um salo hnuk ca zo rok tein tu law. A ṭhannak ah bawm la maw? Bawm la maw? Si. Le zeicah ti cu nau ngeih lio i a hmu bal lomi lawng ten sa si. Ke hi nau ngeih ah hin ka um a tam. Ka um tam tikah khan a van nei a cheu kha cu an thaw phalang pi hin an chuak cu. An thaw phalang pi an chuak le ma khan pakan chung khan an van nong le an vun nong le an ke bak khan an cawi le an thit hna an thit hna an keng an bengh hna ma bak ah an ka in thawn pek hna a her ahcun ti ah an an nong ṭhan hna khata bantuk khan an tuai an thaw ai pe hmasa kha a nunnak hrampi a si ti kha Keimah zong nih hmu hlah ning law cu ka fiang ve hnga lo. Curuangah cun thaw um loin hnuk ai dawp thiam maw? A dawp thiam lo ti. Si si. Curuangah cun thaw cu huam caan ah chuah, huam lo caan ah chuah lo a ngah maw? Zeitik caan ah dah chuah? Kan chuah peng si maw? Si. Rawl na chum pah na chuah maw? Na ih pah teh, rian na ṭuan pah teh, na chuah, na chuah thaw cu. Ai chuah peng. Ti chung in kan pilter le kan u le pawl nih ti na va pil bak ahcun aw na hnar kha na phit la aw na thawr chuah la lo. A cheu ka kan pil hlan ah khan kan thawk kan chuah cang le kan va tlak bak phululu kan ti. He kan hung chuak ṭhan. Mi nih pakhat te man khi kan thaw khi kan ip kho lo cu. Thaw chuah lo um khi ar. Cucu zeidah a thlarau biathli ah a lang ti ahcun thlacam nun kan timi kha si. Kha a tlangpi bantuk ah Jairu fanu ah khan a ṭhannak ding caah rawl a pakhatnak cu thlacam nun khakha thaw a si ti kha na nunnak ti ah hin von a bai hat ko. Mah belte thlacam nun timi ah khan nitin na nunnak ah thlacam kan timi kha a phunphun in a kal caah thil pathum ka chim la. A pakhatnak cu a zungzal in thlacam timi a cungtlang ah thlacam nun na ti. E nak ah khan a zungzal le thlacam thawchuah kan timi te kha si. Thesalon kua khat ngan panga a me 17. Luka a ngan 18 a me pakhat. Cucu a zungzal thlacam thawchuah huam caan a si lo a zungzal in si. Cucu thlacam tiah a um cang. A pahnihnak thlacam kan timi cu lawmh biachim kan timi atu nai pumi na hung chuah bak i Bawipa na ka phanter la kai lawm tuk na timi khi thlacam kan ti ve ko lo mei? Si rawl e lai ni i lai na cam mi zong khi lawm bia na chim thlacam kan ti caah cucu thlacam a pahnihnak binak hei ti law. Cu ahcun Baibal tar na duh si ahcun Mathai 14 19 kha hei tar te ko. Nan rel dingmi cu Bawi Jesuh Khrih sang panga a lak i culamei lunglawmhnak bia a chim i cu hnu ah cun an einak kha na hmuh la. Kha cucu thlacam phun khat ah hei chia. Cun thlacam pakhat cu Pathian he biaruah kha lawm biachim a pahnihnak a pathumnak Bawipa he biaruah cucu sinak a va si lai i Mathai paruk paruk a khaan chungah khan na lut lai i innka nai khar khum lai i caan lak tein Pathian he biaruah cheukhat pawl rawl ul thlacam nan kal i ti he Bible he hla he nan kal i ni hnih maw ni thum maw a zar maw a thlai maw kha bantuk zong khi thlacam program a ti thotho kha kha vial a za ko rua ka ti nan tlai thiam maw? A pakhatnak cu thlacam nun kha a pahnihnak a ra cang la. A pahnihnak cu nan chimmi kha hnuk ti kha ra cang la. Kha hnuk um canain nangmah cu hnuk ti hau lo. Bible rel hei ti ko. Bible rel le hnuk din ai lo. Cutu cu Bible na ṭat duh si ahcun Peter kuakhatnak a ngan pahnih a hme pahnih ngakchia nih a nu hnuk loin a si kho lo a ṭhannak ding caah a herh bantuk khan kannih zong thlarau hnuk thawngṭha bia kha duh ko usih ti kha nan hmuh la. Camaw kha a si ahcun cu hnuk cu zeitin zeitindah kan din ding si timi zong kha a tang tiah kan van chap la le Joshua pakhat pariat khatiang kan rel lengmang ah caan kha a kal lai lo caah khan mah kha kha ai hma thah duhmi kha van i hma thau law Joshua pakhat pariat kha cuti cu zaangfahnak te nu mah kha Joshua pakhat pariat kha kan nih biatak tein tongh ding kan si cang caah van kan tuahpiak ta la si khate Joshua pakhat pariatnak kha kan hmu maw? Rel usih. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah ai ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khatikah na lam kha na tluanter lai i khatikah khawng na tong lai. Hallelujah. Khawng tong a duh lomi ho? Khawng tong a duh lomi cu khuaping su a duhmi si. Khuaping su a duh kan mu lo. Kan dih lai khawng pemh kan duh dih. Cucaah cun thlarau hnuk kan timi cu hihi a si cang timi cu a fiang tiu kha cathiang a si cang. Na ka he i ṭhen seh ti maw i ṭhen hlah seh ti? Si kha hihi kan cawnmi hi hi kan kal tak dih si lo hi. Atu cu a zummi zummi si lo a tuah in tuahmi kong kan chim cang. Camo Curuangah cun kan chimmi nawl nan ngaih lo paohpoah nawl ngai lomi cungah Bawipa ai lawmh lonak kha a kan dawi ding khi cang. Kha pakhat thlarau rawl ti kong ah khan a rami a um rih le lamkaltu 17 nunu van kan tuah piak rih lamkaltu 17 11 kha hika te hin kan van bih hna la le kan dihlak in a tampi zong um ko zongah pakhat pahnih kan rel ahcun kan tabo po ko la kan nunnak nih kan i fian i mah khan kan tuah le tuah lo kha atu hi checking kha a ra cawl cang la tu cu a ba in cawnpiak um lo nan dir chuam ko la tu hi innsa tuah lomi na ke khat in dir ti bantuk khan dir cang la kha lamkaltu hlei hlei sarih 11 Salo hlah maw? Aw kha kan van rel tuan hna lo. Khika mi hna cu Thesalonika khuami hna nakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngaiin an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifate in Cathiang chung kha an kawl. Zarkhat ah a caan caan ah a ti maw nifate na ti? Se kha. Si ahcun rawl hi a caan caan ah man an ei nifate in? Se. Phoi lo in rawl ei kan hmanmi khi cu bawhte kan sin hrawng ahcun hnuk khi nu le pawl nih zoh piak lo ahcun phoi an hmang lo. Salamei an luak a va chuah i an va ngawl ti lo cun. Cucaah cun hi kong hi tampi kan nunnak ah a um. Tu zong hi USA pastor te pawl group kan nei. Atu hi group kan neihnak lakah hin kanmah group zong hi thlakhat a voi khat lengmang hi bantuk i Pathian bia i ruahnak kan nei. Cu lakah cun atu zong hi cucu ai tel. Le zeicahtiah cun hi thlarau rawl kong he ai pehtlai in mi tampi thlarau rawl ei ding um lo ruang i thlarau rawl a umnak lei kal ah bu a chuahtakmi tampi vawlei ah hin an um. An herhmi rawl a petu hna nih an pek khawh lo ruangah mah cucu a cheu kha cu a herhmi rawl a si ti thei loin mah duhmi rawl lawnglawng ei duh ruang i mah duhmi lei ah hruang bo i a zammi a chuakmi kha an um ve. Cucaah cun ei tuah vun ti sawsawh kha si lo. Ngakchia hi zei rawl dah ka pek ah ṭha? Hihi bawhte hi zeidah ka pek ah ṭha ti kha theih zong a rak hau. A step tam tuk ka kong kha a tampi kan kal lai lo. Cucaah cun hal kan duhmi hna cu nihin ni caan ah hin hi kan thlarau kan rawl kan hnuk cu hihi si cang ti kha a fiangmi a si. Rawl loin minung kan ṭhang kho lo. Thlarau fale hna hi Pathian bia loin ṭhannak a um lo. Puitling va sinak tiang theitlai a va chuahnak tiang kha a hram bik cu amah rawl a si. Kha a si ahcun Baibal ahcun na ka he i ṭhen hlah seh a ti. Cun nifa tein Beria Khrihfabu cu Thesalon Khrihfabu nakin an vang kau deuh, an hmuhnak a kau deuh. Paul nih chimmi kha lungtho tein a ti maw huam lo bu nan ngaih. Lungtho te an ngaih lawng si lo. A si taktak maw Baibal kha he an kau ti. Atu ah keimah ka vun chimmi zong khi a si taktak hnga maw, a ning cang lomi si hnga maw ti bantuk hi he an vun leh la sala cu kha a si. A si ahcun ni khat ah na taksa caah rawl voi zeizat dah na ei? Voi hnim voi thum. Voi thum hei ti ko sih. Si ahcun teh hi na thlarau a ṭhannak ding caah nangmah na pum hi cu kum 70 tiang va ṭhang seh. Ah, kum 70 ngai ngai a ṭhang cu kan ṭhang hme maw ka ti. A ṭhangmi cu sam le tin hrawng lawng he dong lo a ṭhang hmangmi cu tak hi cu a ṭhan a dongh zong kha um rua. Kha a si le na thlarau a ṭhannak ding caah hi Baibal hi ni khat ah voi zeizat dah nan rel? Pumpak cio in vun sawh caan a si le atu hi ka rak ṭum la le ka van vak thluahmah cang la. Keimah cu hihi an ka ṭih bikmi si le ka vun ṭum la ka ti bak a cheu ka ci keimah ka sawh hmasa la ti phun in kha si ka ṭum mi nakin ka ṭum hlan kha nan ka ṭi deuh. Kha ruat u, thlarau le hawi lawh duh ṭung i ṭhannak ding rawl ei piak lo ahcun kan ṭhang lam a ṭhang lo. Amah muisam keng ding tiang cun a herhmi rawl kha ei piak a herh la si lo mei? Si. Cucaah cun innchungkhar rawl purṭi manuam pikpak ei Se chungkhar i Bible rel ṭi maw thlarau mi hna an nomnak bi si ka rel thiam ve ko ka mit ka ngei ko nangmah te rel ko na um te ka rel ko ti khi maw thlarau kan ṭhannak ding ca a nuam deuh rel ṭi si a caan caan ahcun kanmah Zophei chungah hin ka lungre thei ngai cu Zophei le Lautu kong ka ruah hin ka lungre thei. Zeicah ti cun Bible a hlei tein kan nei lo. Lautu tu cu zahan hrawng kha an dih cang rua ti an nei cang. Kannih cu an hei ser ve ko nain a dih rih lo. Hakha Bible hmanh khi fiang lakin a rel khomi zong kan tlawm hoi. Kawl Bible le kan hla kan herhmi rawl bik le si fawn ṭung. A zei si mana ka rel khawh lo cang cu pastor sin ah ka hlawh bung ko la tiah pastor sin ah thawngṭha bia ngaih in kal le kan busy ne kan tei le a kal huam ding muisam pakhat man in lang fawn lo. ṭha. A si ahcun na thlarau ṭhannak ding caah ni khat ah voi khatal rel loin na thlarau a ṭhannak lam maw? Hmm. Kan zoh kan zoh hna in ka thling za cu. Thereng bantuk rawl ei ṭung lo i au sawhmi ko nan lo. Nan si ka tinak sala nan lo ka tinak si. Kha. Cucaah cun crusade in kan tuah an an kal lai ah Bible rel rak dai thlang hlah u. Thla rak cam zungzal u. An kan ti le an kan kal tak deh ai. Aw, Bible rak rel u ti le kan rel tuah la teh. Kan ti le kan i thawk le Genesis hna in kan i thawk. Ah, anu le kai thawk tuah la kan ti biathlam hna in kan i thawk. A sullam pakhat man kan ti le ai um ko seh. Ti ṭhan a rel lomi kan tam ngai cu keimah thawk in zeicah a ei ning cang in kan chim ti lo. A rel ning cang in kan chim ti lo. Cucaah cun Pathian dawtnak na vun coka bak i bawhte dirhmun in na vun dir ka a rawl thlarau hnuk phun in a herh bikmi rawl nem kan ti la cu rawl nem bikmi hi a tam bik thlarau lei kan pale pawl nih an vun hmuh khawhmi cu cahlun chungah khin sam le phungthluk. Zeicahtiah Salm cu Pathian he biaruahnak lawng te kha si. Cun phungthluk bia kan timi khi nitin nun caan ziaza remhtu a si. Khakha cahlun lei ka rel la na ti cun a zei nai thok hlan ah Salm le phungthluk bia kha na rel kha a ṭha. Na thlarau a no lio te ah a dang lunglung rel hlah ti si lo. Mah kha usa pek i na rel kha a ṭha. Cathar ah khan Johan le Rom zei le zei ka ti? Johan le Rom. Tu hi kannih Galilee Khrihfabu pawl nih nubu Rom rel la an ti le cheukhat nih voi hra ka rel cang te na a phun an ti le zeizat dah an va rel rel sawsawh kha man rel maw kan i miak a timi zong cu an um pah len an i miak ko la. Curuang ah cun zumtu nun a thoknak kan thlarau til rawl a kan cawmtu dingah rawl nem bikmi a thaw bik an ruahmi cu Rom le Johan si. Kha cucu kan chim cang hna. Cun a ṭha bikmi na rel dingmi cu cahlunnak khan a thawngpang na theimi Jesuh nun caan ziaza na theimi Mathai khan thawk tuah. A dih pe zong na thei la lo. A sullam zong na thei lem la lo. Nain Bawipa thluachuah hnawh cangmi thluachuah pek cangmi a si caah rel ko. Rel ko. Mah belte na relmi kha i ma tha caka tiang ca ka rel caka tiang ka rel. Ni khat ah cazat rel ning tiah ri na tuah le a ṭha chinchin. Na tuah lo zong le nai man deuh lo a tam deuh zong na rel ko la. Va rel thluahmah law biathlam uk 20 le uk sarih biathlam na vun dih bak khan ai Bawipa thawng cathar ka dih e. Ah khaman a sullam pa khaman na thei lo zong ah khan khai na dihmi khan na nunnak ah khuaruahhar taktak in ṭhawnnak tampi ra le Bible cucu can hnu ah khan Genesis i thok ko i thok law rel tu hi Kum khat ah voikhat duhsah tein dih ding in na ti ahcun a tlangpi ni khat ah pathum lengmang ni khat ah pathum lengmang atu hi keimah hi upa phun in ma kai rel ma ka thei lo atu hrawnghrang hin cun ni khat ah pathum ei ding khin ka kal. Le ni khat ah pathum ahcun kum khat ah lehkha cu a dih. Mino pawl caah cun chapter paruk lengmang kha rel tuah law thlaruk ahcun a dih. A cheukhat nih caan pek bak in an rel i zarh kha hmanh an ra lo. Ni hnih le tlawmpal ah a dihlak an rel ko. Tuhi Baibal ca hi a lu lo taw voikhat cu a leh lomi cu nan um he maw? Kan tam bia. Baibal nan ngeih lo ca sala ra ngei u la nan rel teng teng hi tuk i crusade huam mi hna ni rel lo cu nan ka hlen sala kha zantin te chungkhar te in Baibal kan dam ko cu kan rel peng a timi thlarau rawl kan hrawm peng a timi kan kut kan van hler tuah la Eh, ah dong hram han kan tling lo bantuk e. Zia hi vialte hin do inn sarih ah zan tin te ka ti aw zia zapi si hi inn dong dong zi kan si pastor pa Cu zili le dong hra maw? Inn sarih lawng nih cun thlarau rawl cu nan ei. Eh, pikpak pe kan ei cu nan ka ti. Ka theih. Se. Atu hi kanmah zong hi kan dam ko ahcun zan chiar thlarau rawl i hrawm lo in kan bal lo. Kawlram tu ah khan cun Covid hrawnghrang kha cu kan nu nih Covid nih a kan hren caah Covid lio kha kha thlakhat le timi ah thlakhat chungah khan hihi a kan dihpi ko. Kum khat ah voi thum kan kal. Zeicah kan rawl bik cu kan thlarau caah. Sama. Curuang ahcun Jesuh mui lawh ding i kan harmi nan mui hi ṭhang chin lengmang Jesuh mui le lo lo in mui dang keng chin lengmang bantuk i a um khi nan eimi rawl khai dang rua. Sama kha sia cun tu cu crusade nan ra cang le kan ei lai maw? Oh kan man te kan ei te la kan ti la. Tu zan ei ding maw hmaizarh hrawnghrang thok ding? Ah ka lungtling tuk ee. Kha ka chim ti la lo. Biatak tein vun tuak u. Kan naupa pakhat nih a ka timi cu ai ka pa kan company ah kan manager nu a ti cu midum nu si ti. Mah cucu a motor chung Bible pakhat ai chiah ti. Mah cucu kha i a king songhnak hi bantuk ah hin pakhat ai chiah ti. Kai din din caan an vun ti paohpaoh ah khan Bible a rel ti. Mi rawl ei kan i cu ah khan ani Bible a rel ti. Company ah Bible ah kenmi zaangfahnak tein nan kut vun hler tuah u. Ai rawl lo maw? Taksa rawl cu nan i fun ko lo maw? Thlarau rawl cu nan ul. ZBC pawl ah crusade nan tuahmi hi zei ca nan tuah? Ce ah nan Bible si lai ka phang tuk ee. Minung timi hi aw tlaihchannak kan timi hi kan i neih deuh ma kan i tlaihchan lamhlapi kan um dah kan i tlaihchan kan i neih deuh ah kan tlaihchan Bible hi ka tong deuh paohpoah hin ka tong deuh seh ti a duh. Voi khat man kum khat ah voi khat man tong a tawn lo ahcun aw a mitthli tla. Cu cu thlarau lei ah ṭhang usih hei ti le thawngṭha bia ngeih ṭang ngai ṭung rawl dawlh huam ṭung lo na si ahcun rawl hi kan rawl ṭam ca ma kan ei maw kan kaa thawt caah ha ei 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 lila ci Na kaa thawt ca zong a si lo, na rawl ṭam ca zong a si lo, na nun ca a si. A zawmi khi rawl an ei duh bal maw? An ei duh lo ah khan van ṭhat nan ti maw? Zeitin an tuah? Kan hnek hna pate a thaw tu pate mifim tu a thaw tu pate ka khat te ka khat te ka khat te kan hnek cu a nun ai pe la lo kan phang cu. Curuangah cun nangmah na ngeihmi Jesuh Khrih thlarau zeitiang dah rawl loin nan chiah? Fahrin ṭung i rawl loin chia peng law na zoh kho maw? Kan nu le pawl ramtang chikkhat te thing nan hlam i hnuh a din liomi ngakchia nan kal tak ah khan hnangam tein thing nan hlam kho maw? Am kho lo. Ni ni caan ah na ngeihmi Jesuh Khrih thlarau cu a hnuk voi khat hmanh pek lo bakin thlarau voi khat ngeih hnu cu a thi kho lo. A thi kho lo. Nain a ei lo cu a ṭhang kho ve lo. Hoi a lo bak lo. Vitamin tling lo pawl an ṭhan ning le vitamin tling an ṭhan ai lo maw? Ai lo lo. Zarkhat i hi luklak i voi khat rat i voi na hlok luklak biakinn ka kal ve ti luklak i na thlarau ca a tam mat a khim ti zong tuak lo bak i nan kal mi hi khua ka ruah lengmang. Moses a nu Faro fanu nih ka fa ka cawmpiak na cawm man kan pek la. A ningcang lo in cawm selaw Faro fanu siangpahrang fanu nih khan ṭhalo lak tein a tuah ding kha si. Zeicah Faro fanu nih a fa aa lak cang. Cu bantukin nangmah fa selaw Pathian fa a cawmmi na si kha i fiang law tuzan thawkin taksa rawl kan ei lo ah kan ṭhan lo bantukin thlarau rawl na ei lo ahcun thlarau lei kap ah zeitluk crusade na kai lengmang mi kha a rawl na na hnek piak lo ve cun zeitik hmanh na thlarau hoi lo lai lo kha ṭha tein rak thei u law sia cun tuzan kan lawi cun kan thlarau rawl cu kan hnek la man hnek lo ah si thaizing kan va cawn ti lo zong ah poi lo si cu tluk tiang cu ka lung ai lawm kho taktak kha si cun kha kha a step pahnihnak kan phan thlacam sama thlacam kong hna kha vun chim ahcun a tam tuk lua kho ko thlacam kong hna cu kan chim ahcun awdi nih thlacam awthang in thlacam biakinn thlacam ramtang thlacam khubil thlacam kuthler thlacam rawl ul thlacam a phunphun ram ca thlacam bawipa rian ṭuantu hna ca thlacam mi sifak santlai lo ca thlacam timi cawn dingmi tam tuk um zei bantuk thlacam dak hmual ngei zei bantuk thla kan cam ruang dah Pathian nih kan leh lo timi hna kha cawn dingmi khi azar pa cawn ding bak kho kan kal kho ti lo a parte lawng lawng kha Bible kan timi thlarau hnuk tiang kan rai a pathumnak cu thangṭhat kha thangṭhat nun cucu Efesa panga Efesa panga hleikuanak Salm 34 pakhat e 34 ahcun Bawipa thangṭhat cu ka ngol lai lo ti kha thangṭhatnak hladawh he i kom mu kha si ni ni caan ah hin Cucu Efesa chungah khan nan hmuh ko hi. Tu zong ah hin hika praise and worship pawl nih an van kan timi hi i nuamhnak ding caah maw na chung i a ummi thlarau kha na rawl a pek? Kan chung i thlarau rawl pek si cu. Khat ka cheu kha cu ai praise and worship pawl an ti tuk e a sau tuk e. Ka ka chung i ka thlarau kha a khim a khim lo ti ong kan tuak lo. Kan huam huam lo nawn kan la le hnek kan i tim lo. Kan beng la ti zong hmanh ah hin fek thup in ummi kan si. Curuangah cun kan thlarau ṭhannak ding ca a rawl si ti zong kha kan van theih kha a ṭha kha. A palinak cu pumkhawmh. Pathian fale hna hmunkhat tiah neih tein um. Biakinn lawnglawng si lo. Bawipa min in i komhnak hmun paohpaoh ah khan tha kan chuah ding chuah lo ding chuah ding. Zeiruangah na thlarau nih a rawl a halmi si. Mah kha kha Mathai 12 sawmthumnak Mathai 12 30 Hebrew 10 25 kha. Cuka cun Hebrew ah cun mi nih an ngol len zongah kannih cu kan ngol lai lo kan a forh chinchin ko la. Zeicah pumkhawmh a ka bawm lomi cu zeiti miṭhektu an si ka hawi an ti ma ka ral a ti ka ral a ti. Zumtu ka si ve ko Khrih he kai pehtlai ve ko a ti i pumkhawmh zei a rel lo pawl hi an thlarau an hrem an neihmi thlarau an hrem an hrem lawng si lo Pathian zong a ral ah an cang. Nihin ngeih nomh sawsawh in crusade tuahmi si lo. Na nunnak pakhat tal nai chapmi um ṭung lo ahcun hi crusade kha a pam tuk. Crusade timi sullam cu kei ka nunnak Satan nih ka nun a lakmi vialte kha Pathian bia in hmunhma lak ding bak in dohter. Cucu si biakinn nih va pumh khawmh khi si lo. Na nun ah Pathian nih hmunhma a lak lonak paohpaoh kha Pathian nih hmunhma rawl i vawlei tisa duhnak vialte hmunhma ngei lo ko bakin ṭhawl le dawi le doh mah rian kha crusade nih ai tinhmi si. Kha a donghnak cu zei dah si? Tete khan Ka ṭhatnak mi hmaiah ka zahpi hlah u, ka ṭhatnak chim u ti khi pek nun he ai pehtlai ti. Kha cucu lamkaltu pakhat pariatnak lamkaltu pakhat pariat Maka pariat 38 mi hmaiah a ka zahpimi cu ka zahpi ve hna lai mi hmaiah a ka pholangmi le a ka thangṭhatmi a ka conglawmmi cu ka ṭanh ve hna lai. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni caan ah hin tehte khaan timi cu Bawipa a ṭha, Bawipa cu ka cungah hi tluk hi a ṭha hi tiah mi na vun cheuhbomi kha si. Zeidah lo ti cun rawl na ei cuahmah mi khi na paw i a leng ah chuak loin i ir peng salamaw na ca ṭha deuh punghman tein ni khat na eimi kha ni khat ah ṭha tein chuak salamaw na ca ṭha deuh. A chuah ah maw a ṭha deuh a pi ah? Si. Curuang ahcun tehte khan nun ngeih cu damnak ṭhabik a si. Nihin ni hin tehte khan duhmi nan um maw? Vun ti. Ai ani nih khang sala ani nih khang sala. Ti pawl he aw kha restroom ah pawng ra kal ti ai ani kal ko seh ani kal ko seh kei ne cu kai sim ko la tiah ai lo ti su a kan pah cuahmah lio ah i sim tuah kha nan tong bal ko la Tong i ka pawl a fak tuk a van ka pah e ka taw cip pah bu khan ka van ti cu kan um lio ai Ha thiam lo zong khan ka hla kai sa zo zo te chuak sala ti khin Zeicah tehte khan ka duh tuk cang cu. Bawipa sin i Bawipa ṭhatnak kha nangmah nai chia peng ahcun na thlarau ṭhang kho lo. Mah kha thlarau a ṭhannak ding caah a herh bikmi cu Pathian ṭhatnak chimrel phuan a si. Cucu a van ka pah cuahmah lio phuluk ka ti kho cang. A van ti bak i ser taleng dong van kai phu kan van sa a va nuam ning hi ai vawlei cungah kha kha cu a nuam mi um ti la lo ka ti. Sanain khatluk i a nuami inn khi Laimi nih cun min chia ngai pi min kan sak le Kawl pawl cun kan tei cu Kawl pawl cu khatluk tluk i rethei i a nam tukmi kan va fim tawlnak khi innta ti cu aw innta timi cu Lai holh van le cu inn nuam. Zeicah nuam? Sofa cung kan um hmanh ah kan celh lo i kan i nuam kho ti lomi thingluang pahnih cung hna kan vun ṭhut sa kan vun sai a nom ning khi an thiam tuk ti cu. Kan nih cu min chia pin ek in kan i ti cu. Ai a min le dong ṭha sala atu cu tlawmpal nih an fim cang le pongkalnak ai ti sa cang. A min din te na au ve cang. Hlan lio cu ek in ti cu biakinn chung hmanh va chim ngam lo ding ka si nain sanain a si cangmi cu chim awk lo ka ṭha lo. Kha si ahcun Zairu fanu ei awk pe timi a thlarau biathli cu khatiang kan chim ah khan a duhnak nan theih ko la dah ka ti. Camaw Thangṭhat kan daithlan ding si maw? Pathian ṭhatnak rel kan daithlan ding si maw? Pumkhawm kan daithlan ding si maw? Cathiang rel kan daithlan ding si maw? Thlacam kan daithlan ding si maw? Calang man ahcun a ti, a chingpi bakin thlah lo awk i na tuah peng dingmi cu nai pum peng kho lai lo. Pathian ṭhatnak kha mi an um lo cun rel kho peng fawn la lo. Thangṭhatnak timi cu nangmah a chuah caan ah khan na thangṭhat ko lai nain na ti kho peng lai lo nain ti lo awk ṭhalo in a kan fialmi cu thlacam le Baibal cu i ṭhen awk a ṭha lo bikmi si. Kha. Curuang ah cun company a kalmi pawl thaizing cun aw nikhat ni cun na thlarau zawn ruah tein Baibal a tampi si lo tlang khat tein na rel zong ah khan ṭhahnem na thlarau caah. Cucaah cun Israel mi nih cun mana an char ah khan chunlai ling ah an char maw? Zei bantuk an char kha? Zingka khuadei ka camaw paf hmai pel pal ah khan an char tawn ti kha nan theih. Cucaah cun Lai lei cu kan pa le pawl nih kha fale tho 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 kha rawh leu hi thing kan bu lai hi an ki ti le ar khuan khuan pi khin an kan thawh le an kan eiter ko. Rawl lo i rian ṭuan ding kha an ṭih. Cucaah cun na thlarau zawn na ruah taktak ahcun Pathian ruahnak kan hal dingmi zong hi hi ka hin a si. Kan thlarau rawl rawl zong si chih. Cun Satan ral kan dohnak ding kan hriamnam zong si chih. Kan zei zong si ma hi. Kan damnak si zong si chih ma hi. Cucaah cun ralkap a simi nih meithal he ai ṭhen ahcun a rian phuah a si. Kannih cu kan hriamnam zong a si, kan rawl zong a si. Na thlarau caah a herhmi si caah i ni chiah ta ding si lo. Baibal hi company ah nai ken ding si. Rawl na eimi minute 10 na ei bak ah khan minute 5 zong kha caan pe ko. Na ei khawh bak ah khan rian ah va luh aw ṭha lo le tlawmpal te ka van din na van ti bak ah khan thlarau rawl kha ti colh ko. Kha aw mi ṭhalo khuakhan nak ah tel lo misual mi hna lam zong zu lo Pathian nih a sawm mi hna chu mi cu mitchuak an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu kha cu zan nawlbia chun zan in ruat tiva kam ah khomi thingkung caan hman te the tlai hna oi bal lo min tu an tuahmi thil kip kha on tong eh kha vial na rel zong ah khan a za tuk. Mah kha na ṭuan pah kha na khai lai. Kha kha na ei si cu na khai rih lo cu. Mah kha na khai lai le mi ṭhalo kha na kai tel lo mi sual mi hna lam zong cu lo Pathian nih sawm mi thu lo mi cu mi thlachuak an si aho dah thlachuak mi na vun kawl na vun kawl le e e Joseph mi ṭhalo kha na ai tel duh lo ei choi hler tong e sadar mesek amen ko zuan din ter kho lo ei kha Na van khai na chung le ah thlarau ka vitamin ah ai van chuah i Bible rel duhnak pi kha ra chin lengmang la. Samo khai lo luklak khan a si lo. Ka a kha sile tu hi suimilam zeizat pariat a cheu tiang maw? Ah, pastor pa a ngah ko timi cu tu hi pariat he sau tuk cang hlah maw? Kha si. A sau ahcun pakhat te kan vun pe lai le nan ṭapa Lazarus cu thaizing te kan chuah hnawh ko la. Ti lo. Kha pakhat te cu khon nan ka pek ve lo ahcun ka ṭum cang la. Zeicah cun sermon pakhat luklak kan timi kha Sanain kan vun cawn tikah cun nan theih ciami si ko nain atu zong kha kan vun chek hna le crusade zeizat dah kan kai timi kha si lo. A man ngeimi taktak na kai kha biapi. Jesuh Khrih nih biathli a thawh ti cu na thei peng ko nain ziah a thlarau biathli cu mi kip nih an rak thei ve lo cu. Ha. Hi kan theimi hi kan theih tiang ma si maw? Ka chimmi kha tuah u law ti um maw? Kha Isaiah 55 kan rel cang kho. Pahnihnak ka dah ka chimmi kha tuah u. Ngaih lawng si lo. Na tuah bak ahcun na thlarau a ṭhang lai. Jesuh mui lawh tiang a ṭhang ding. Nutling patling si ding tiang a ṭhang ding bak si. Curuangah cun kan step bik hi zeicahdah crusade kan tuah liangluang i hi tluk i kan i dan hnga lo kan zia hlun zong kha amah kel a si ti kha ai piatana mi cu a ṭhannak ding vitamin kan pek lo caah si ko. Kha hi ka hin Bible si ṭung lomi Lai lei kan khuasak ning pi a ra hi hi a ra. Cucu nan theih ciomi si. Rua nan hmu maw? Rukung rukung a si hlan ah zeidah a um? Rutuai rutuai timi cu vawlei bak i a vun bir a khan a kung ma si tuai tuai rutuai rutuai cu zei nih dah tuam? A muai le a tham a kok nih a tuam. A chung le cu a thaw ngai nai a kam cu tong aw ṭha maw? A ṭha lo. Rutuai le rukung mah cucu atu ah ṭhanning kong ah ruah lo piin bia a ra. Ka Lai lei kan si caah mah khikhi rutuai a ṭhannak ding caah cun vawlei a ummi dah amah nih a ei dingmi a dawp dingmi khi tlamtling te a dawp ahcun a ṭhang cuahmah samo a kok zong ṭhang a chung tuai zong a ṭhang tuai a si chungah cun a leng le cu ei awk ṭha lo nain a chung cu thaw ngai le ei awk ṭha Samo kha mah khi a ṭhan cuahmah ah khan voi khat te ah raifri an tum le a kok pawl khi thuru an tla ko lo maw? Ai. Zeitin an tlak? A dong lei man tlak hmasa maw a hram lei in? A hram bakin a cang deuhmi te khan thli nih a von hran kuruk a tla kuruk a tla kuruk a tla. Nihin kan kal hi pennak chung Pathian bia si cang caah pennak chung ahcun na sual he a ngah ti lo. Sual kaltak i Jesuh zulh kha si. Kha. Asinain nangmah te na kaltak kho hoi maw? Nangmah an koktu, an koptu, na kok pawl a cheu ka cu huam lo kop, mi huatnak kop, thintawinak kop, dinnak kop, hmawmnak kop, phaisa lawng lawng duhnak kop, phone he i ṭhen duh lonak kop, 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 mi kong ceih huamnak kop, kop, tam tuk si maw? Voi khat a tla kho maw? Tla kho lo. Rutoi zong mah belte cu kan piahtana simi cu kan ram le ah zei piahtana nihin a te tiang khan a hlan bak cun ka rak thei bak lo atu bak cu ka thei cang atu bak cu ka duh cang ka ti ti la lo an ti la phunphun in bia zong an kam sual ve cu ka ding bak ti la lo ka ti ti la lo an ti le an kam sual la ma cu kan ngiat colh hna khoi te te khan la ka sai ta la ta ni je ta khan ina phan la thin toi than le ye kha biakinn te khoi te te khan le a thin toi ne ta biak thar ke ka zum kho bak lo An van kan ti le kan thar lila mi khi ei ziak ka thin tawi hnga ka thar rua lo kan ti than. Kanmah le kanmah kha ka le ka lu kan ho kan he. Cu kan tum le mi tampi kan kalnak kan thei ti lo. Kha ka chim duhmi cu ratuai cu duhsah duhsah tein a ṭhan deuh paoh khan kok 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 a tla bang khan Cu i atu Zairu fanu ei awk pe timi kha na thlarau na hrem i rawl na pek ahcun nangmah nih i sum i nangmah nih a zeitin a tla lan tiah na tuah khawh lomi vialte na mihlun sinak kawk vialte ke karok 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 a tla lai hallelujah kha a cheukhat cu crusade ah a hrangmi pawl evangelist pawl an ra le Hi ti bak cu a si bak lo. Nan thei maw? Nan thei maw? Amah te tla dingmi ka kan hngak cawk lo le aran kho chun Pathian bia namte an ken le evangelist pawl nih voi khat te bak in an kan hrawh ciam le a cheu kha cu kan dam chi lo kan zaw chin. Kha hrawng i pumpeknak hna van kan tuah hrawng ahcun a zei ka ti ti la lo ka ti ti la ka hmawm ti la lo za bak seh za bak seh kan ti le nai luk malaka amah kel a si hra lamang samo nak cha cun thlarau rawl kha punghman te pe law a tlak bak ah a tla ciami cu ai kok thiam ti la lo. A van ṭhang, a van ṭhang. A hnah no a van chor, a van chor. Cu bak cun aw, ratuai kha vut a hnah nih a van ler i a vun kun i a kawk vialte an um ti lo. A kung a si ni cun aw, a kawk a um ti lo caah mi kim nih tawngtham ngam si. A tuai lio ahcun aw tawngtham ngam si lo. Curuang ah cun piangthar ka pawl hi mipi nih an rem hna lo. Keimah zong an rak rem ve lo. Zeicah kan mui kan tham tam tuk cu. Rukung cu kawhol cun zinjia dawt ta puitling nun nutling patling sinak khi rukung nih a langhter. Rukung cu a kun cang i ratuai cu a ṭhang cuahmah caah ratuai cu a sang deuh in a lang. Ratuai cu a sang deuh nain rukung cu a sau deuh. Nihin kan min a ral deuhmi pawl cu a piangthar i thlarau le kan nutling patling pawl khi mi nih an hmu lem ti hna lo. A van khawtmi pawl khi a si bik rua tiah mi nih khin hmuh a si an tampi. Kha a si ahcun tuzaan hinah a rami hna nan dihlak cungah kai lawm. Kan van lanh la kan timi kha bia pakhat kha a ra i cucaah cun rutawi nih punghman tein a ei ko i amah tlak te a tlak paohpaoh cu ai kawk ti lo bantuk khan mi nih fial chom evangelist nih fial chom i na zu thlah na zu thlah na kuak thlah ti bantuk i a hring liomi vun hlok i ti bantuk nak cha kha cun na eimi nih a thlakmi kha na damnak si hallelujah kan ram a dam lo nak cu khok tik a si lomi kha he ti an vun hawh ruangah khin mi tampi cu a kung a dam ti lo. A sau tuk maw? Kha a sau lo zongah nan hna nih cun e a ti nain mit nih zeitindik suimilam hna hika hi cu hika le cu suimilam nan tar lo le kei cu kan seihchia tuk hna cu hi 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 bantuk pawl cu thlarau minung taktak biakinn lawnglawng ah hi bantuk um ti su. Thlarau i ai biatak lomi pawl cu a ki le hrawnghrang ah suimilam pakhat tal a um an ti cu. Oh, oh mah hi cu thlarau minung taktak kanmah bantuk caan a hmang thiam lomi pawl hremnak ah an tuahmi si. Khi a ua kat a ni kat a piah tu ding ah khan an chiahmi si. A cheu kha cu salo hi le hnan tar le suimilam khan zoh an zoh an phing cang. Ca cun tuzaan caan ah hin a phingmi pakhat in um lomi hi nan muisam cu thlarau mui ngaingai lan lo nain asinain a chung le a si a kha zei ka ti ah khan nan mah nih pe te ko sine le tuzaan cu Jairu fanu eok pe timi pakhat kan kal i thaizing direct in kan kal dingmi cu nuhmeinu fapa mah khakha thaizing ah mino te ruak kuang he an ra i thlanmual an phak hlan i Jesuh nih a ṭhummi pa kha a biathli kha thaizing in kan pe lai i cun nan u nan nau a zici bikmi nan ṭapa Lazaruh kha thaizing ah suimilam 12 hlan bak ah mah ka cu kan chah dih hrim hau lai. Nan dihlak cungah Bawipa chuam ko seh. Kai ṭhan a herh ti lai maw? Kha. A herh si cun caan tlaitu sinah caan ka van pek lai i ka caan ka van donghter ta la le a herhmi thawngthan um sual ah kai lawm. Hlawknak tampi nan ngei cio lai tiah ka zumh. A nuam taktak. Oidang thawngṭha kan ngei ah hin a mitku lomi hi nazi pahnih dengmang thawngṭha chim ah hin a mitku lomi cu vai kan tlawm la. Tuzaan cu pakhat hmanh a mitku mi nan um lo. Nan penh chin lamang zan ko dei hmanh chim sur kan cim la lo. Citluk bak cun thawngṭha bia ngaih a nuam tuk. A fapa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Kan miphun, kan Khrihfabu a ṭhanchotertu, a ram kauhtertu a hmang chin ko seh ti kha van chim ta ka duh. Thaizing kong kha pahra in pot salai pahra in a ra kho lomi zong 11 12 zong rat khawh si. Hika hin thaizing zong Bawipa bia kan hrawm rih hna lai, Bawipa sinah thazaang kan la rih hna lai ti te kha van sawm ta kan van duhmi hna si. Asile thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Thawngṭha chimtu thluachuah piaknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Fapa ngeihchun pek tiang vawlei misual a kan dawtu sertu Pathian kan Pa sinah dong lomi dawtnak sual man thihnak leiba thiang. Thihnak na kan champiak, thihnak tei tho ṭhan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nihin kan ṭhannak ding ca i a herhmi thlarau rawl kong he ai pehtlai in zeitin kan ei lai ti tiang a kan chimhfian i kan ṭhannak ding lam tiang a kan hruaitu ding Thiang Thlarau hawikomhnak hnangam lungdei umpi lamhruainak thluachuah tlamtling cu tuzan chan a tlang thiang ah thawngṭha ai hrawmmi le online ah rak kan hrawmtu vialte dihlak cungah tu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh. Amen.